сал, атын атын алдынан кеп тұрсын. Аналар құрметтерсін. Аналар сізге міне, әкім мырзаны орынбасар дейді негізінің жерге. Тұра тұрыңыз енді. Жақсы. Даже четверо детей больно даже любить. Мына жерде барлық талаптар белгілі, біз заң жүзінде өзің үшін түрдік. Енді қайтпай жатырмын. Кеде 15 мың дейді, мен 4 мың қайтпай. Растаймыз деп қол қойып жатырмын. Халқым, сіздің қойыңыз бірінші. Анау, пластикші. Анда, анда қалып жүрді, анда орын босады. Жүріңіздер, жүріңіздер. Қазір Астана қаласы әкімінің орынбасары Ермек Аманшаев